Nuevamente, bon tardi. Bon bini den nos programa awe, ku ta Deporte Mi 94.7, Voz di Boneiru. Awe Randy mester tabata tin e programa, pero m'a wòrdu di bèl, m'a wòrdu yamá dor di Erika ku mi por a take over un ratu. Esei mi ta hasié gustosamente pa e programa sigui drai. Ke men di ya bo sa ku e programa t'ei pa keda i kon ku bai bin, kon ku bo mir'é. No tin hende pa sigui drai e programa ku Tami, ta Renny, ku ta Renny, ta Ryan, etcetera, etcetera. Ke men di ta Eddie, tur hende t'ei i nos i por ta ku por bini mas hende serka lo lo ta bon bini. Nos mi ta sali awe ku un notisia no muchu bunita, no muchu dushi, paso semper tin notisianan dushi pero tin notisia menos dushi tambe ku ta nos kier a kondoler. Tur hende famia di Ines Martes tanta di Renny ta pesey Renny no por te awe wen klaar dus nos kier a kondoleer nan tur y forsa pa e dianan dificil aki. Un kondoleer ta bay tambe na Picho Bell Ta yu di e señor aki, Picho Bell, kondoleer, forsa mi brother y ya, laga nos sigui lucha asina pasobra kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, nos a nos ta bini na mundu, pero ta yega un dia ku nos ta bai. Anto e dia ku nos ta bai, hopi bia serka nos, hopi duele, pero nos mester siña biba ku esei. Dus Renny. Kondoleer, forsa ruman y mi ta spera cu tur cos sigui bon pa bo ta bek mañan of si mañan y otro siman cu Dios ke. Nos tin tambe mi ta desea Erika un pronto recuperacion Erika wak pa bo ta mas lihe cu ta posibel cerca nos na Boneiru bek. Anto ya danki pa tur cos cu bo ta haci pa nos y danki cu bo ta purba moda di tene programa aki bibo pasobra tin hopi hende ta scucha e programa y ongeacht ta ken ta tras di e microfoon nan ta scuchele den bon y den malu. Ok, bon, esei tabata un noticia no mucho dushi, pero ya, ta nos tin cu particip'é, paso con cu bay bin Renny ta nos, Renny ta nos colega di mentor y e ta miembro di e programa, miembro di e radio, ke men di e ora ei, Renny ta un de grandinan den nos, un de miyonan den nos, semper mi ta tende, gusta tendele, caminda cu mi ta bisa, nos no ta pretende di ta numero uno, Ni nos no ta pretendé di ta mion, ma nos ta nos mes. Nos ta riba nos mesun estilo. Anto esei ta bon i ku su hit di e bala ta den gol. Esei tambe tin hopi hende gust'é masha tantu mes. Anto ya, Renny, forsa ruman. Oke. Nos ta sigui ora ei pa duna informashonnan. Miami den purá awe mainta ta kompilá un par di informashon pasobra bo mester sa e dianan aki dia di Rincon ta aserkando tur dia ta lata lata den Rincon. Mi a skucha den programa di Nochi Willem un señora mi ta kòrda ta kuai nan tabata aserka anochi ku nan ta bisa Rincon ta sink awèl mi ta kere ku bo tin ku usa Wet van Archimedes, mas peso Rincon haña, mas e flota. Ke men di esunnan me kere ku tin hopi hende ku sa kimi ke men ku Wet van Archimedes. Dus e barku Rincon ei, mas hende yen'é, mas tantu e drijf, mas tantu e drif keda riba awa. Anto asina nos ta sigui pa e di Rincon. Djis kimi ta bin bek riba e wega djayera di Vespo Real. Ku pa e kopa bruchi yanga. Ok, nos a saranka sali ku Big League. Nan tin komo si bisa sponsornan ku nan ta pidi pa semper pasa e parti di Big League ei. Anto ta gustosamente mi lo ke hasié. Mi no ta bai amplia masha riba e weganan ainda, pasobra nan ta den full swing wor aki. Despues nos ta mira despues si mas wega Con mi cu Renny por bini den un programa nos ta analisa e equiponan y e tur e American League y National League etcetera. Ok pa ayera e weganan a sali lo siguiente. Arizona a gana Seattle, sorry, Saint Louis ku score di un, no, el a pèrdè 1 pa 5. Bo ta haña New York Mets ta gana San Francisco 8 pa 2. Baltimore kontra LA, LAA, kontra Los Angeles Angel 6 pa 5. Boston ta gana Eagle, Cleveland 8 pa 0. Cincinnati ta gana Philadelphia ku score di 7 pa 4. Milwaukee ta gana Pittsburgh ku score di 3 pa 2. Bon wega, e wega nan a sali pèrtá asina ku ami ta gusta mira nan, pasobra tin pitch duel, tin bon fildeo, etc. Ta p'esei mi ta gusta wak wega pèrtá asina, ku score nan kòrtiku. Bo tin Los Angeles Dodgers ta dal Washington ku score di 11 pa 2. Tampa Bay ta gana Detroit ku score di 7 pa 5. New York Yankees ta gana Oakland ku score di 7 pa 3. Atlanta ta dal Miami, tambe tremendo wega, 4 pa 3. Chicago ta dal Houston 4 pa 3. Kansas City ta dal Toronto 3 pa 2. Minnesota ta dal Chicago White Sox 6 pa 3. Texas ta dal Seattle 5 pa 1. San Diego, Colorado Rockies ta sali 5 pa 2. Awe, nos tin den Big League, nos tin e siguiente weganan: Milwaukee lo ta na Pittsburgh, Boston lo ta na Cleveland, Philadelphia lo ta na Cincinnati, Chicago White Sox lo ta na Minnesota, Toronto ta na Kansas City, Houston ta na Chicago Cubs, Seattle ta na Texas, San Diego Padres lo ta na Colorado Rockies, Los Angeles Dodgers ta na Washington i Oakland ta na New York Yankees. Eseinan tabata un ratu e resultado i e weganan djawe ta pa Big League. Mi kier pasa un ratu pa futbòl. Bo ta haña den na Europa natural, ami ta kuminsá pafó bin paden promé. Dus nos ta haña na Hulanda, bo ta haña, mi ta pasa e standing, bo ta haña PSV ta na kabes, 30 wega hungá, faltando 4 wega, pasobra na Hulanda nan ta hunga 36 wega, anto 34 wega, kada ekipo ta hunga 34 wega. Dus faltando 4 wega, e tin 30 wega hungá, 81 punto, ku un doelsaldo di 7-8, hopi bon. Feyenoord ta sigui 30 hungá ku 7-2 punto. Den kaso ku mi ta mira ku Feyenoord, sorry, PSV, Feyenoord ta úniko ku por pasa, pero PSV tin ku pèrdè tur 4 wega. Esei ta mi ta no ta mira pa un PSV e lo mantené i mi ta mira kampeon kaba. Dus Feyenoord ta keda di 2 ku 7-2 punto. Djeinan bo tin Twente ku tin 6-3 punto i tin un wega mas hungá ku nan 31. AZ tin 55 punto. Ajax ta sigui na di 5 lugá ku 49 punto, 31 wega. Esaki pa Ajax. Ami ta Ajaxiet, e úniko ekipo ku mi ta gusta na Boneiru, sorry, na mundu, dikon? Pasobra ami ta un Cruyff fanaat i Cruyff tabata un diseñadó di hopi tipo di kemen di futbòl moderno, kaminda ku bou di Cruyff aki mi ta kòrda den temporada di Ajax, kaminda ku Stanley Menzo tabata keeper, e tabata e promé ekipo ku a kuminsá na kuminsá un futbòl huntu ku e keeper, anto kaminda ku nan a kita tambe e parti ku ekipo ta por a kue un terug speelbal ku su mano, mata wega, mat'é morto morto. Nan a bisa ekipo no por kue bala ku mano mas ora e wòrdu hunga bèk di su ekipo. Anto esei a buta tambe bèrdat ku e wega ta sigui, pasobra den pasado nan tabata mata e wega masha hopi mes. Anto e ora bo ta haña ku. Cruyff, tur e partinan di Cruyff i mi a lesa buki di Cruyff nummer 14, e meneer aki tabata un hende hopi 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 laga nos bisa sabí, e ta un don den futbòl, e ta deseñá futbòl, hasi hopi kos ku futbòl i na Barcelona e tabata masha masha gustá mes te ku su entiero a bai einan nan promé ku nan a bin der'é na Hulanda. Nos a sigui ora e nummer seis ta Nek. Nek ta tin 30 wega hunga, 47 punto. Utrecht tambe 30, 45 punto. Go Ahead Eagles 30, 42 punto. Sparta Rotterdam tin tambe tin 30 wega hunga, 40 punto. Heerenveen 36 punto. Fortuna Sittard numero 17, 35 punto. Almere City 12, numero 12 ku 33 punto. Nos ta haña PEC Zwolle di 13 riba lista ku 32 punto. Bo ta haña numero 14 ku ta Heracles ku 32 punto. Despues bo ta haña 15 Excelsior 26 punto. Bo ta haña numero 16 RKC Waalwijk 24 punto. Den e degradatie zone bo ta haña numero 17 Volendam ku 19 punto. Anto te bou bo ta haña Vitesse tambe masha mal pará. Vitesse ta un ekipo di mil kampaña, tambe tin basta aña den kuminsamentu di 19 di siglo 19 lo wòrdu fundá, anto nunka e no a bai abou, semper a keda middenmoot. E aña aki a drai masha masha malu mes ku te ku nan ta bai degradá, te ku mi a komprondé di e einan nan bo tin burgemeester, di e burgemeester i e komo se bisa, tur e delegashonnan ku tin di haber ku futbòl, nan ta bisa ku nan lo ke men di no lo sigui sponsor Vitesse mas. Parse ku Vitesse ta bai, ya, e ta bai kai fe mapa. Laga nos spera tòg ku bini un solushon ku Vitesse por keda, pasobra kon ku bai bin ta un ekipo ku a hasi hopi furor den e kampeonato di Hulanda. Nos ta bai un ratu pa Premier League. Ei denan nos ta mira ku aki denan nos ta mira ku awe tin un wega. E wega ta bai kontra laga mi wak pa mas sigur. E wega ta bai kontra Chelsea. Tin ora e telefon aki ta pensei mi ta gusta traha ku telefon, mi ta gusta traha ku voorbereiding, ma mi a yami hopi hopi purá. Dus oke, Brighton kontra Manchester City, e wega ta kuminsá 3 sor djawe tardi. Nos por mira ki ta pasa ku Manchester City. Manchester City gana we, e ta bai un punto tras di Arsenal na di dos lugá. Na Inglatera einan nan ta hunga 38 wega. Kada ekipo ta hunga 38 wega, nan ta na di 34 awor aki. Tin tim ku 32 natural i tin ku mi ta mira ki 33. Ke men di ainda hopi kos por pasa, pero e tim na kabes tin 24 punto, esun na di dos tin 24 wega hunga, ainda falta kuater, tin ku falta seis, etcetera. Dus esei tur kos por pasa, pero na e momento aki e standing ta Arsenal ku 77 punto, Liverpool ta siguié na di dos lugá ku 74, Manchester City ku 73, Aston Villa ku 66, Tottenham Hotspurs ku 60 punto, Manchester United ku 53. Mirando awor aki esei tambe mi tin ku bisa e ekiponan di unu te ku sinku ku ta Arsenal, Liverpool, Manchester, Aston Villa, Tottenham ku un chèns chikitu ku Manchester United number seis por drenta pa hunga kopanan di na Europa, Europa Cup, Champions League, Europa League, tur e leaguenan ku tin den Europa ei, nan tur ta den e tómbola pa e siguiente aña. Den number 7 nos tin Newcastle United ku 50 punto, West Ham United ku 48 punto, Chelsea, un ekipo ku tabata top un par di tempu pasá, awe e ta mi ta hañ'é awor aki el a bai hopi mal, el a bai te number 9 riba tabla di posishon ku 45 punto. Bo ta haña AFC Bournemouth ku 45 punto, bo ta haña Bridgestone ku 44 punto, despues West Ham ku 43 punto, Fulham ku 42 punto, Crystal Palace ku 39 punto, bo ta haña Brentford ku 36 punto, Everton ku 33 punto, Nottingham Forest ku 26, Luton Town ku 25, Burnley ku 23, den Sheffield United ku 16. Na Inglatera, bo ta haña tres ekiponan den degradatie zone, ku ta Luton Town, bo ta haña Burnley, bo ta haña Sheffield United. Ja, jammer pa nan, nan tin ku sòru pa nan bai traha duru pa asina nan por yega tòg na ja, keda hunga sikiera e nan ta yam'é e degradatie promote promo ke men bo ta promové òf ta degradá kompetisie, esei ta un na kompetisie nan ta papia di dje pa nan por yega na keda den e Premier League tòg. Na Spaña nos tin den primera divishon, bo ta haña ku e standing, ai ai ai, Real Madrid, manera tur hende sa, Real Madrid ta riba number uno riba tabla di posishon i mi ta kere ku akinan Real Madrid tampoko no ta duna laga yu hende yega na e promé lugá, kompartí promé lugá òf pas'é riba pa e aña aki mi ta mira Real Madrid komo mi ta mir'é komo kampion fecha awor aki kaba i bo ta mira ku e tin 32 wega. Na Spaña tambe nan ta hunga mesun ku Inglatera 38 wega, ke men di e ora ei bo tin e tin 32 hungá, ke men di e falta 6 wega, 18 punto pa kue, pero bo ta haña na promé lugá Real Madrid ku ta tin 81 punto, bo ta sigui ku pa Barcelona ku 70 punto, bo tin Girona ku 68. Mi ta kòrda den kuminsamentu di kampionato Girona tabata na promé lugá, anto mi tabata kontentu ku por fin un ekipo ta sali bai e segunda divishon, yega den e La Liga, promé bia promové bini bai na promé lugá, ta un historia e ekipo ke a marka. Mi lo a deseá pa el a sigui komo number uno. Ya mi ve madrileñonan, e Brasil, e Barcelonanan, pero ya, un algu straño un bia lo ta hopi great. Anto einan bo ta mira ku ya, awor aki el a para sa ke ta bai te 68 punto, ke men di bo ta mir'é. Ma un kos si hopi importante p'e ku e ta bai hunga, si ku ne sigui asina aki, e ta bai hunga pa un di nan la wak Europa League, e ta bai Europa League òf tin wara tin chèns ku ne por kai tèsa den Champions League, pasobra Spaña bo ta haña tin kuater ekipo ta bai den Champions League outomátikamente. Bo tin Real Madrid, Barcelona, Girona ta na number 3. Si e sigui asina aki e ta kai e ku Atletico Madrid, nan kuater lo ta bai hunga den Champions League i tin te asina ku Girona sigui ku ne kai te di 6, 5, 6 mes ainda e por hunga e voorronde pa bai Champions League tòg, pasobra nan ta skohe semper mion number 4, 5, number 6 nan, nan ta hunga un voorronde tur e pais, tur e paisnan, anto djeinan nan ta saka un kandidat ku lo bai forma ku ne 32 nan den pa trae gruponan den Champions League. Ke men di mi ta mira Girona tòg den Champions League e aña aki. Bon, esun ku ta bai kuminsá e aña aki pa otro aña. Djeinan nos a sigui number 4, Atletico Madrid ku 6-1. Athletic Club tin 58, Real Sociedad 51, Real Betis tin 48, Valencia ta un ekipo ku tambe mi tabata gusta mira un bala tempu mi ta biba na Hulanda. Esei ta 47 punto. Villarreal tin 42 punto, Getafe tin 40 punto, Osasuna tin 39, Sevilla ku 37, Las Palmas ku 37, Deportivo Alaves ku 35, Rayo Vallecano ku 34, Mallorca ku 31, Celtic de Vigo ku 31, Cádiz 25, Grenada, Grenada, spañó, 18 punto i Almeria ku 14. Aki nan bo ta haña den e degradatie zone, bo ta haña tres ekipo trobe, ku ta Cádiz, ku ta Granada, ku ta Almeria. Tanta tambe pegá pegá ku otro, ke men di hopi chèns ku nan por degradá, faltando seis wega. Nan mester sòru pa gana e seis weganan aki ku nan ke keda den La Liga, sino nan ta sigui pa segunda divishon. Nos ta haña nos ta bai dal un ròntji pafó un ratu ku e Big League i e liganan òf ku e kampionatonan ku ta hala mas atenshon na Boneiru, ku ta e liga ingles i ku ta Prime, dus Premier League, La Liga. Bo ta haña natural aya banda bo tin Alemania tambe, esei otro bia nos lo bin riba dje. Nos ta sigui, awor nos ta bin kas poko poko, nos ta yega na kas awe, manera mi a bisa for di bia pasá i Renny tambe a bis'é ku awe e torneo di softball ta kuminsá awe dia 25, e ta e torneo di softball internashonal, e ta kuminsá 25 ku ta awe te ku 28 di aprel na Josie Boekhoudt Ballpark, dediká na Russell Chirino Hellement Chino. Ku mi por haña e meneer ei ku net por ta skucha òf ku nan ta skucha i ta skucha djis ki nan por bèl ku mi por haña kombersá kuné lo ta hopi bon. For di djaki mi ta hasi un yamada na dje ku nos por papia kuné over ku nan a buta e toernooi na su dediké na e persona aki. Esei ta hopi bon. E weganan djawe, nos a kuminsá ku awe 25 di aprel pa 7 or. Nos ta haña den e damasnan, bo ta haña damas 35 plus, bo ta haña New Angels kontra Yellow Birds. Anto den esei ta e damanan di 35 plus, bo ta haña den pa 20:30 ku ta mitar di 9 na La Sonrisa, bo ta haña La Sonrisa kontra The Energizer. Ta esei ta dos ekipo di Boneiru ku ya ta tur bia nan ta hunga kontra otro. Dus e ora bo ta haña ku nan tin ku bai bati kabes awe wak kiko ta kiko. Bo ta haña despues pa mañan djoske nos tin, esei tambe mi tin ku pasa pa mañan djoske 26 di aprel, nos tin pa 19 ku ta 7 or atrobe, nos tin Union Dominicana kontra Braves Legends. Esei tambe ta den e herennan maskulino open. Dus bo ta haña e ora ei bo ta haña kontra, dus nos tin Sweet Devil kontra Chillings Jaguar. Bo tin despues pa 10 or bo ta haña Criollo Reds kontra The Crusher. E team The Crusher ei, ya, mi no sa di ken ta tambe ku nan por yama duna informashon, lo ta hopi great wak kon nan ta pará. Esei tambe ta un great, un team great, segun mi ta komprondé. Mi a mira kasi tur. pero mi no a bai mira masha paso mayoria bia e slow pitch ami no ta masha bon mi no tabata tin e edat pa hunga slow pitch ainda ami ta fast pitcher mi ta esei ta wega ku mi gusta i e damesnan tambe mi ta gusta mira hunga softball. Dus nos ta haña dia 27, e dia aki kos ta kuminsá trempan, nos ta kuminsá for di dies or i 30, nos ta haña Dragons kontra Good Vibes, nos ta haña pa 12 or nos ta haña Asobodo kontra Petros Amigos, esei mi no konosé e ekipo ei. Anto, pero ya, mi no por bisa mashá di dje. 13:30 nos tin The Brothers kontra Dragons. Despues nos tin pa 3 or nos tin Good Vibes kontra Asodobo. Nos tin 16:30 Petros Amigos kontra The Brothers. Djainan nos tin pa 6 or nos tin Braves Legends kontra Criollo Reds. Shonan, hopi, hopi deporte, hopi deporte metin. Nos por bai mira di mainta manera mi mira ku te nochi nos por bai mira softball na La Sonrisa Ballpark of Jossy Ballpark, manera nos ta bisa. 19:30 nos tin The Energizers kontra Criollo Reds, 21 kontra 9 or nos tin The Crushers kontra La Sonrisa. Djainan pa dia 28, tambe nos ta kuminsá trempan, fe 10 or, bo tin Yellow Birds kontra Sweet Devil. Nos tin 11:30, nos tin Chillings kontra New Angels. Nos tin 13 kuta 1 or, nos tin Criollo Reds kontra Union Dominicano. Djainan di 14:30 kuta mitar di 3 nos ta bai haña e finalnan ta bai kuminsá tuma lugá kontra otro. Esei nos no por bisa ta ken ainda, ma pero for di te ku 9 or tin e ora ei, sorry, te ku 7 or, 8 or nos tin ketu bai weganan bo por mira aya na La Sonrisa Ballpark. Anto bo ta haña ekiponan ku ta tuma lugá ta ekiponan di Aruba, Boneiru, bo tin di Kòrsou, tambe di Hulanda tin ekipo ke men di e pais kuater paisnan ei bo ta haña ekiponan ta. Mi tin gana di bai wak e ekipo di Hulanda hunga ku ta e ekipo di Good Vibes. Pa tur hende ku ke mira hendenan di Hulanda, rubianonan ke mira nan rubianonan. Dus Good Vibes ta di Hulanda. Djainan bo ta haña Petros Amigos ta di Kòrsou, The Brothers Boneiru, Aso Dobo Boneiru, Dragons Boneiru. Djainan bo tin den e maskulino 40 plus, bo tin Criollo Reds ta di Aruba, Union Dominicana ta di Boneiru, ma pero mi ta suponé dominicanonan ku ta biba na Boneiru nan a forma nan ekipo. Braves Lakers ku ta di Boneiru, despues bo tin New Angels ta di Boneiru, Yellow Birds di Boneiru, Sweet Devils di Aruba, Chilling Jaguar ta di Kòrsou, bo tin Criollo Reds Aruba, The Energizers Boneiru, La Sonrisa Boneiru, The Crusher Boneiru. Ke men di laga nos ban wak nos weganan, animá nan, gosa i no bai bringa, no bai hasi ferfelu, respetá desishon di umpire. Ya, pa nos por haña un toernooi masha masha bon. Un saludo bai na NECA, un di esunnan ku ta pionera tras di e toernooi aki. Esei tabata te, anto nos tin mi tin pawe, mi kier papia un ratu, djis un ratu riba e aktividatnan i alaves e wega djayera entre Real Rincon i Vespo. E wega a kaba 6-1 pa Real. Mi ta para ketu un ratu asina aki riba e parti aki. Mi ta conclui, bon, mi por ta robes, ma esey ta mi manera di mira. Por tin dos cos cu ta pasa cu e wega aki. Vespo, numero un, Vespo kisas no a tuma e wega aki na serio. Ya, nan a bini kibrá òf nan no a tum'é na serio, nan no a wòri kuné. Real sí a tum'é na serio, ku Real por a gan'é. Esei ta mi promé punto di bista. Di dos punto, òf ku no ta asina, ta demostrá ku Real ta fuerte, mas fuerte ku Vespo. Dus ami no sa den kua di e puntonan ei mi tin ku pensa. De wega aki esei ta e doñonan di kurpa por bis'ele. Dus mi no por, pa ami dos kos mi por saka afó. Vespo no a tuma e wega na serio òf Real tabata hopi fuerte. Nos haña resultadonan di Copa Lito ta drenta di week zeven, e ta na Hulandes, ku Ingles skibí, tur kos pareu aki. Nos ta haña den kategoria U nuebe A ku B, bo ta haña U nuebe B, Titans a gana, Titans B a gana, no sorry, a perde ku Titans C 5-6. Nos ta haña U nuebe A, Red Stars dos, Flamingo shete. E Flamingo a bati Red Stars maos kinanan 7-2. U nuebe B, bo ta haña ATC B kuater, Real Rincon tres. ATC ta gana akinan ku skor di 4-3. U nuebe A, Titans kontra Juventus. Aki Juventus ta suta Titans ku skor di 9-0. Bo ta haña den kategoria U 11 A i B. Bo ta haña U 11 A, Titans dos, Vitesse sero. Bo ta haña U 11 A, ATC tres, Red Stars sero, U 11 A, Young Boys kuater, Flamingo sero. Kategoria U 13 A i B. U 13 B, Titans B ta gana ATC B ku skor di 6-2. U 13 B, Titans C kontra Vitesse B, e wega aki a empatá sero sero. U 13 M, Titans unu, ATC sero. Kategoria U 15 A i B. U 15 B, Young Boys ta pèrdè ku Juventus ku skor di 3-5. Aki Juventus ta bolbe gana. U 15 B, bo ta haña Titans B kontra ATCB, aki na esaki a wòrdu kanselá. Dus esei nos lo wak ta ki dia e lo bol sigui òf ku no ta wòrdu hunga, esei mi no sa. Nos ta tende despues kiko te para ku ne wega aki. Kategoria U 16 M, bo ta haña U 16 M, Titans, Real Rincon tambe a para. E weganan ta para dikon? Esei si ta un problema ku ekiponan no ta logra forma e kantidat di mucha split se mand'é den e otro gruponan. Ke men di Titans mi ta mira kinan Real Titans no kuné no por a forma ku e tres o kuater muchanan ku no por a forma push'é den otronan i ku Real Rincon tambe no por purba modo di laga e muchanan den otro. Esey ta ami ta pensa hoy, mi ta mir'é, mi ta lesa, mi ta pensa e pide por ta ta cos cu ta posibel, por ta no ta posibel tambe ya. U 21, U 21 Real Rincon sinku Flamingo sero. Esaki tambe ta un wega cu a tuma luga lastu ki cu e schema pa e siman cu ta bini aki of ta otro siman esey mi no sa precies ta ki dia, mi no tini ainda pa mi por a anunci'e pa nos oyentenan. Oyente, asina ki nos a yega na e final. di e programa aki ku e informashonnan ku nos tabata tin ora ta bai masha masha liye menshonan i mi ta bolbe bisa mi ta ser'é pa kondoler Renny un biaha mas i di parti di Bos di Boneiru. Oyente nos yega na final di e programa te mañan ku Dios ke. Ok, oyentenan, awe nos tin Amiras, Amiras su personal a prepara awe siguiente platonan, Nos tin kabritu stobá djesun sinkuenta soso, djainan bo tin kabes ku higra djesun sinkuenta, lomito den mushroom saus ku pa djestres dòler, sorry, e e mi keda pa bai den florin dòler shownan despensa, djainan bo tin kabaron den garlic saus djestres dòler, sòpi kabritu Tur bo por haña sea aros, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea su sous òf ku spinasi tambe den dje, fresku fresku bo por haña na Amiras, djis yega seka Omar, enanan e ta trata bo ku sonrisa den su kara, bo por haña bo kuminda dushi dushi pa bai kuné. Nos tin un otro un anuncio awe caminda cu nos ta pasa cu ban celebra Dia di Rincon cu nos. 26 di april te cu 30 di april nos lo tey. Bin saborea un tremendo cuminda crioyo of un bon grill cerca nos cu un cozy area Pa bo sinta saboreá bo bo tremendo platonan. Esei ta parti di esei ta parti di di Flamingo Party Rentals. Sorry, un propaganda esaki ta Flamingo Party Rental di 26 pa 30 di aprel. Bo por Hasi mas informashon na e telefon number ku ta sinku dos bia nuebe, sinku nuebe nuebe, shete ocho sinku, binti nuebe, kuarenta i nuebe. Mi ta ripití, shete ocho sinku, binti nuebe, kuarenta i nuebe. Bo por bèl einanan, bo ta haña mas informashon i bo por Bai sinta rustig den un cozy manera nan ta bisa area, saborea bo cuminda masha dushi mes pa e dianan di Rincon aki. Bo ta haña tambe nos ta bai pa esun di Flamingo Party Rental. Bo tin Punta Blanco Chicken Farm. Esey tin tres galiña crioyo na benta pa solamente tres pa dies dòler. Djis yama Win na telefon plus sinku nuebe nuebe, kuater bia shete, sinkuenta, diesdos. Palabrá ku Win kiko ta kiko, Punta Blanco ta keda, e adrès ta Punta Blanco number nobenta. Einan bo por hasi bestelling, manera Renny ta bisa ku ta gai òf ta. Galiña ora bo tir'é den panchi lag'é hasa òf smor'é òf stob'é whatever bo ta haña ku e ta keda galiña. Anto tin hende ta bisa nami un pia galiña no ta interesá mi ku ta banda pia drechi òf pia robé tur do ta pia. Danki i te mañan ku Dios ke. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo for di 7 or mainta pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens, situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, BIAP, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 77 38 45 òf 77 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 77 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié, bra bra vrum vrum, bo ta cla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Santa di vra vra vrum vrum. Suministro di awa, awa bruin y of presion abou, djabièrnè 26 di april di ocho or di mainta te dos or djatardi den e bario di Sabadeco, cayanan Sabadeco Crown Court, Crown Villas, Crown Keys, Crown Ridge, Crown Park y becindario. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Web ta pidi su disculpa, no. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto, e luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibo den cual influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba MCB. Mainta, merdia, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia, ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ku semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 25 di april. Poco poco canando yegando na e gran dia cultural di Boneiru cu a bira asina popular rond mundu, pafo di Boneiru tambe cu ta dia di Rincon. Y e siman aki nos a dedica Tur e programanan na e Dia di Rincon of algo cu tin di haber cu Dia di Rincon. Ayera un tremendo simadan di nos grandinan den Rincon, m'a mir'é riba live stream, a ser propagandá djaluna ora e grandinan di Cocari ta takinan. Djamarsa nos ta tin Elba Mercera cu a papia di Rincolandia, ayera Bubuchi cu a papia di Dia di Rincon, Cola Nancy etc. Y awe nos tin honor di tin un generacion nobo. Ami ku 76, abo ku? 22. 22. Abo dos shon, 50 i, 54 aña diferencia. Sí, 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 sí. Ban wak, ku nos mente no ta mesun kos, nos, nos ta pensa otro, pero loke sí nos por kombersá ku otro i bo ta yuda mi, mi ta konopá na abo, abo ta konopá na mi. Nos invitado awe ta Sandion Balentin. Sandion, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, danki pa e invitashon anochi. Tambe bon tardi na tur e radio escuchasnan i tur esnan ku ta mira nos via Facebook òf live streaming. Ok. Ken ta Sandion? Bon, Sandion, manera mi a kaba di bisa un gai 22 aña. Mi a kuminsá for di chikitu den e mundu di arte i músika. Ku mi por keda kòrda ku Wesley Weber Santiago. E tabata mi maestro te ainda den e parti di músika. El a kuminsá guia mi. Nos a partisipá na diferente songfestivalnan. Mi a gana Rei Tumba, Kanto Krioyo, Kanto Boneiru. Dus mi por menshoná ku nos a gana tur esakinan bou di su guia. Bou di su guia? Sí, bou di guia di Weber. Anto despues ya ki mi a tuma e paso ku mi ta tuma un break ku muzik, anto mi a disidí ku mi ta bai hasi Pasobra mi a mira ku mi ta tin un pashon for chikí tambe ku ta ku ta teater, ku ta film. Ke mi gusta konta ku nan ku ta visual. Anto einan mi a disidí mi ta bai join eigenlijk e parti di visual. Anto e rekinan mi bai kuminsá traha pelikula. Nos a traha promé pelikula mi a skibi ku tabata Moada. Ku a bai Kòrsou e tempu ei Cariflix na Tele Curaçao. Nos a estrené tambe den Kurai ku Cari. Anto asina asina nos a sigui despues ku Annette Sumter mi a traha Mamadou un internashonal ku Hulandesnan a bin yuda nos akinan pa trae hacia un nivel internashonal. Anto asina mi a sigui den e área ei. Anto Palacio tambe mi a haña oportunidat di biaha bai Portugal. Dus asina mi a sigui groei hopi lihé eigenlijk mi ta bisa den un korto tempu mi a krese sumamente hopi den e parti di audiovisual aki sin ku mi mes a spera. Bo a bai skol? p'e? No. Mi por bisa eerlijk gewoon no, mi no a bai skol p'e. Mi ta gewoon mira sierto kosnan via YouTube etcetera. Anto ta tin kiti mi ta papia pa colmo ku un persona el a bisa mi por tata e don bo tin, gewoon bo tin un don, ku bo tin un don ku bo a nase pasa esaki. Anto e ta contento ku nos ta kanando den proposito. Anto mi ta mi ta kere esei tambe di mi mes ku mi ta kanando awor aki den mi proposito di bida. Anto mi ta mira ku e ta e ta traha pa mi tambe. Awor bo tin un don ta ta un realidad pasobra si no bo no ta exitoso. Si, si. Pero ki bo ke hasi kuné? Bo ke bira e tin ku bira keda un hobby? Of e ta bira un forma di biba, un forma di gana bo bo pan di kada El a dia? bira, el a bira serio caba. Dus awor aki e no ta un hobby mas. Anteriormente si e tabata un hobby, awor aki nos haci algo serio caminda mi a lanta un un BV cu nan cu mi ta traha filmnan, proyectnan di film, tambe commercial. Dus mi ta cuminsa tambe cu hopi biahenan afo pa cu traha peliculanan door cu nos a bay Portugal haci, nos a gana. Tin asina tanto peticion di e manera cu nos a traha aki na Bonaire, anto con nos a promove Bonaire tambe allá afo. Anto aya afó no tin tropical, dus loke mi ta papia ku tropical ta e laman, e bu e beyesa eigenlijk, e paisahenan, e naturalesa di nos eigenlijk a bende sumamente tantu aya afó ku ku nan a keda enkantá kuné, anto nan ke traha ku hendenan krioyo ku chakibanda, anto einan awor sumamente petishonnan a drenta ku ya kaba awor tin mas biahe den ta para pa por kuminsá bai den aña aki mes pa mi sigui traha eigenlijk kolaborá ku hendenan djafó ku ta internashonal i tambe profeshonal. Anto e e e trabou ei bo ta hasi natural kontra pago, lógiko. Sí, sí, sí. Akinan na Boneiru kon ba ba wòrdu risibí? Laga nos kuminsá den bo kren di famia. Bon, promé ta un tiki difísil, sí, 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 e ta un tiki difísil nochi pa bo logra pa bo logra konvensé un hende bis'é ku Ku arte i ta un artista bo ta bai gana sèn dje. Na Boneiru tin un, mi ta yam'é un tabú, tin un pensamentu, si, e ta un mentalidat kaminda nan ta bisa bo, no, bo tin ku bai traha ocho ora, sin sia eigenlijk bo òf bai traha pa un otro hende, un un werkgever laga bisa, bo tin ku traha pa bo tin sigur di un salaris tur fin di luna. Dus esaki ta un tiki moeilijk pa bo por brainwash bo mayornan òf bo famia di mas serka ku bo ta bai pa esaki, pero eigenlijk tur kos ta ku tempu. Dus ku tempu nan ta bin mira, ah, ku loke Sandy Young a bisa sinku aña pasá, E ta lo grande of e ta birando exitoso, dus no sa abri man, lag'é haci su cos. I apoyá bo tambe. Si, apoyá mi sigur, Si, ta sigur. importante. Si, si, si. No, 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 Si, no si, si. kibra bo. Si, no kibra mi. Esei ta bo kren chikí. Si. Bo kren di amistad, di amigunan. Ora bo, ora ta bisa bo ta ko'i loko bo ta Si, no, haci. no, sowiso bo ta ña bo cu nan ta pensa caba ta ko'i loko, ta bisa bo, no, e ko'i no ta bai logra mes, pero. Eseinan no tin motibu pa pa kibra ami, anto esei tampoko no a pasa den mi kaso, anto p'esei mi ta bisa ku prueba, ku akshon mi a prueba hopi hende, Bo ta mi a konvensé. pruf nan wrong tambe, dus ku e e kos ku bo a pensa i por ta tabata den e prome instante no ta asina, dus awor ki mi por konvensé bo òf mustra bo ku kon nos ta move bo ta logrando eigenlijk. Bo ta bini den un bario ku su himno pa di Rincon. Ta papia palabra kla. Nos no tin oro, nos no tin petrolio, loke nos tin ta talento na monton. Anto hopi, si. Anto, bo tambe ta descubri esei di Rincon? Claro, claro nochi, pasobra mi ta dunando les tambe di muziek. Oke, sorry ku mi no a bisa esei. Si, no, dal bai, dal bai. Si, si, mi ta dunando les tambe di muziek na hopi hoben. Anto mi ta mira ku, sin pa broma ni nada, ta mayoria ta di Rincon. Dus, mayoria mucha di Rincon awor aki kalanta. Músika krioyo hamas lo bai pèrdí. Esei ta un souiso ku mi mi ta Bo ta tribi di bis'é. garantisa. Mi ta mi ta tribi di bis'é paso mi ta mira ku tur por toka un kuarta, tur ta toka un barí, tur por toka un wiri, mayoria ta kanta, anto e interes ta ei. Dus ora nos a sera den seku mes, ora bo kuminsá mira hopi ken ta yegando, ta e hóbennan. Sí. Awor ayera segun mi òf ta ante ante sí ayera tambe pero ante ayera tambe tur hende ta rekonosé ku ku Rincon ta un bario hopi musikal, hopi artístiko. Pero ta ta tin hende ta bisa nan ta sinti falta di e hoben pa e profundisá si den e kultura, e rais di e kultura, di e krioyo. Sí, esei ta Dus bèrdat. kisas e ta krea kos ku ta pone e krioyo pèrdè, e ta Sí, krea su sí, propio sí, koro. sí, sí. Esei ta bèrdat. Nochi tin tur rason tambe. Sierto hende ku ta bisa, nos tin ku kuminsá hasi un sondeo eigenlik, anto ta pone, mi ta kere tambe sierto regla eigenlik den krioyo. Pero eigenlik hopi mucha ku ta toka krioyo òf e hobennan ku ta lanta no sa mes kiko ta krioyo. Pasobra eigenlijk yu hende no a konta nos. Dus yu hende no a eduká nos kiko ta e kos korekto. Anto ora bo hasi kos fout ori dikon kulpa e hoben òf e mucha si yu hende no a eduk'é korektamente. Anto aki nan ori ta kere un gap eigenlijk for di tempu na ku nan a kuminsá kanta krioyo pa woki eigenlijk kiko ta krioyo, kiko kiko ta e mat, kiko ta e letranan. Tin bia nos a kanta yen kos, nos a kanta yen kos si. Si, Ana Todeinan ki tur. Si. No e no splica boso nunca kico e conecta? Nada, ke ainda ta un misterio, cierto cosnan ta ketu bay un misterio cu hopi hende no por yega bisa mi, bo sa? Esaki ta 100% loke nan a ke men. Anda today a papia, ke men di sierto kosnan ku el a papia ta keda semper marká anto riba bo sa kiko nan ta kanta. Ta awoki tambe nan a kuminsá kambia letra kaba di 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 kantika na manera un voorbeeld ku mi por bisa ta tira nan den pos seku. E ta bisa tira nan den bronswinkel, ke men di e e e pos ku tabata si bronswinkel pero awe kambia koro normal awoki. Tira nan den pos seku. Di una sali e pos seku, anto el a bira un tradishon ku tur hende ta sigui ku pos seku, anto e original mes a kita. Dus asina bo ta kuminsá haña ku hopi letra tambe a kuminsá kambia inkonsientemente pasobra hende ta djis skucha, anto nan a laga bisa ke mi a ripití. Ke men tin un nesesidat, tin un buraku ei den den Rincon. Sí, sí. Anto mi ta tende, mi ta mi ta tende ku di di hende ku lo por kompilá e historia di rais. Pone un caminda, anto cuminsa duna educacion den dje. Educacion, si. Esey ta, esey ta hopi necesario tambe, ke men un apelacion eigenlijk na hendenan of esunnan concerni pa haci esaki tambe. Anto mi ta kere tambe den un forma mas entretenimiento awor aki. Si. Paso tin hopi cosnan di antes cu a wordo traha, dus documentarionan, pero Sinceramente muchanan eigenlijk of hobennan tur no ta interesa den e documentarionan cu a wordo traha 30 aña pasa, 20 aña pasa, nan ta trahando den un, nan ta traha pa e tempo ey. Ke na e tempo di awor a desaroya asina tanto cu bo por cue henter e informacion e por ta pone den un video di dies minuut, hopi mas bunita cu e mucha ta sinta wak den dies minuut e ta siña di su cultura, su herencia den dies minuut bijvoorbeeld. E ta siña un parti di e cosnan cu e no tabata sa. Anto eynan mi ta kere nos mester yega Ku sierto inovashonnan, p'esei mi ta bisa mi no sa ken esnan konserní ku mester hasi esaki, anto eri pa eduká e hóbennan ku ta lantando pa nan sa di unda nan ta bini. Pasobra nan tin interes, no ta manera nan no tin interes, pero nan tin hopi interes, pero tin un gap entre e edukashon i kiko mester sa sigur pa sigui ku e krioyo. Lami ku e Luis Moca. Si. Feneta. Hilu bòl. Hilu ku bòl. Bòrspèl. E si a bay busca. Si, e si a bay busca. So mi miraba para su tras tambe den Si, si, si. Esaki ta colmo, nos a traha un pelicula tambe di dje conhuntamente tambe. E si a bay busca ta ke cos ta Si, si, el a bay busca, cu esey tambe ta otro parti, ke esnan cu tin interes tambe cu ke bay busca informacion, cu ke bay sondia eigenlijk kiko e cos ta pa trece un bon cos dilanti, manera Luis Moca a haci inderdaad, por hacié, pero eigenlijk no ta tur hende ta. Sumamente interesa of no ta tur hende ta biba crioyo henter un aña. No, mi ta Tin un comprende. tendencia tambe cu hendenan ta mane april yega tur hende ta den si den e high season mane juni, juli, augustus otro E cosa con a bole bati muri droga. el a bole ba. Anto e consistencia ta perde tambe dus cu e crioyo no ta keda resona full aña. Ok. Tin un tarea pa bay? Si, mi ta kere si. Mi ta kere. Paso, paso. Mi a papia eigenlijk, mi ta kere. Video, Si. audio, ta Mi semper. mes por hacié tambe. Dus esei tambe mi a papia caba cu cierto hendenan ke mi a mi ta kere nos, nos por cuminsa move, cuminsa cana eigenlijk pa bay educa e pueblo boneriano pasobra hopi Si, hende si. grandi tampoco no sa. No, correcto. En pa mas pe hopinan tambe. Mi ta bisa Buchi ayera ta un amigo di mi cu ta dentista na Corsou. E tabata mas enamorá ke piensa subi seri na Maró, mi sa e busk'é p'e, pero ora e puntra mi ta kiko e ta nifiká, mi ta bisa tende, mi ta kere ku ta asina, pero mi no tin, mi no tin, mi no tin e, e, Anto ta asina tin hopi kantika mas krioyo ku nos ta kanta na uit volle borst, pero ora un hende mi puntra bo dje afó kiko e ta nifiká, nos ta keda pegá. Si, yen boka yen djente paso bo no sa. Ayera bo buchi a hera e reda dikon bo tin e talento. Abo mes a koba sa dikon bo tin e talento? Bon, bo sa. Se anda bo mama ta kantante? Si, si. No, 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 no. Bo sa tambe, hopi bia mi puntra, eigenlijk nan bisa van Valentin. Van Valentin eigenlijk ta, ta, Si, ta tur Valentin. Si, ta, mayoria Valentin ta kanta, ta, nan tin e talento, pero mi ta kere tambe nan bisa di mi welo, papa Jaco, en pas descanse, ku nunka mi a, a konosé eigenlijk. Pero nan a bisa mi tambe ku e tabatin sumamente talento, anto eigenlijk ami kere mi a deskrubí semper mi kurashi a pone mi ku mi a move asina. Dus foi No chi. ku bo bai koba sa kiko e ta ta hasi? No, nunka mi a koba sa, pero semper mi ta kere mi kurashi a pone mi kaminda mi ta awor aki. Pasobra semper mi mi tabata mondig, foi na skol, Sí, sí. tur kaminda mi tabata mondig, mi tabata para pa loke mi ke òf loke mi ke mira mi ke hasi, anto mi ta semper foi chikitu mi tabata enkantá ku e partinan di arte, músika. Foi na crèche ora nos tabata toca etcetera. Dus einan mi a cuminsa mira cu epa tin algo ta biba den mi, anto mi a sigui desaroy'é, anto cu awor ki mi por biba foi dje eigenlijk. Ba anuncia cu bo ta bay tembla Rincon di e Rincon cu bo proyecto. Si. Ok. Si. Mi a tuma nota di e titulo cu bo a tuma, bo a mira bo a skibi tambe, cu bo a haña e tremendo titulo, pasobra den un rato y ora e ta bisa tur cos Tur cos. cu a lo mehor cu abo a kere Si. cu bo ke bay haci. Mi sa cu bo a interprete bo. Bo a bisa. Bo den un ratu ora bo ta pasa den e epocanan di historia di Rincon pa mustra su herencia cultural, ora ta bisti, bebe, come, balia, Sí. etc. Ta esey ta esencia? Sí, esey ta esencia. Esey ta ta e concepto eigenlijk cu nos a bini cune aña aki. Un teater eigenlijk titulá Rincon Bibu. Rincon Bibu tin dos nifikashon, e ta bibu bo dilanti, dus bo ta para mira e bibu, dus nos a bai rebibá kosnan di ántes bèk bibu. Dus Rincon Bibu, kaminda nos a bai pasa manera nochi di den diferente épokanan di ántes, kaminda personanan ta bai krea asta nostalgia ora nan bai mira bèk. Mi ta tribi di bisa kaba esenanan di Seur ku Frater, kon tempu Frater Kachimba tabata kana, Seur Caritas, dus bo ta baña tur e konanki bèk eigenlijk den un esena. Ora nan tabata klap e muchanan ku linial, ora nan ta skibi maus. Mi mes a Sí, pasa ke e, men, pasa p'esei muchu mi ta bai krea un nostalgia serka hopi hende grandi, mi ta kere. Anto e muchanan tambe ta bai siña kon antes enseñansa kuminsá, anto dikon awor aki tin e frou ku tur es partinan aki. Dus mi ta kere e koki ta algu sumamente grandi, wow, mi ta bisa, p'esei mi ta tribi di bisa e ta algu grandi, paso ta algu ku nos a ègt verdiep. Mi a bai buska Esei mi ta hopi esei informashon bo bai tambe. research, bo hasi Mi mes a bai research, mi a buska hopi informashon, sinta papia ku diferente hende grandi pa konta mi letterlijk kon e kos tabata ta fo'i mi ainta bin atardi. Dus nan a sinta konta mi te awor ku mi tambe ta mi tin hopi informashon eigenlijk, anto ku mi a yori mi a skibié den un script, Bo anto den un yori script, si, anto si. yori esaki nos a bai presenta 30 di april binidero kual ta dia di Rincon. Kuantu esena ta bai tin? Ta bai tin kuater esena grandi. Nos ta bai konsentrá riba e bida di kunukero di ántes. Dus kon e bida di kunukero tabata ta, ku tur e kosnan inkluí, for di kòrta mainshi, pidi tata, tata kòrda manda e awaseru pa nan por planta, tur esakinan. Nos ta bai tin e bida di sùr ku frater tambe, en konekshon ku misa. Tambe nos ta bai hinka tempu ku pastor Alcivar ku nan a klaba e bentana, sera e portanan. Dus esaki tambe nos ta bai hinka un stuk di dje aden. Nos ta bai tin e bida di botekin, dus e kon antes nan tabata bai bebe n'e barnan, si, si, bebe bushi, aha, papia, etcetera. Anto nos ta bai tin e kantament di barí, kon antes nan tabata kanta otro na barí, bisando kosnan ku a pasa durante henter e aña. Anto riba e kaminda lo bai tin felensnan nochi kaminda bo ta bai mira yori kaminda nan ta bai bende piská, otro ta kaska pinda, parti di aloe, dus tur e kosnan tambe ku ta herensia di Rincon bo ta bai mira bèk. No bay conta tu cos. No, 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 mi no spoil su Si cos. no Si, ta si, si, sorpresa. si. Pero mi tin cu mira, mi a puntra bo prome cu nos a cuminsa, cu mi tin cu mira e manera un canamento di e diesdos stashinan di ora e Biernes Santo, Si. unda na cada un di e Si, stashinan no, tin un presentacion. Si, tin un escena. Dus nos ta bay cuminsa pabou, cu ta na Plaza Commerce. Aha. Dus cu tur hende cu por cuminsa conoce Rincon Bani Pompi Gasolin. Si, caminda e, Si. e, e E apertura, ceremonia, e si, apertura, oficial. si, Si, si. e ceremonia oficial. Nos ta cuminsa eynan cu e prome escena, nos ta cana ora ey. Bai pa riba. Bai abou, bai pa riba, para na sentro di bario. Ok. Dus e esenario di sentro di bario lo bai tin e di dos esena. Dus nos ta sigui bai un tiki mas pa riba. De bog di na Maida ei kaminda Si. tin sentro Tuturutu, lo bai tin e di tres esena. Anto e di kuater esena eri nos ta kab'é pa riba di misa. Kaminda di banki. Si, kaminda di banki, si. Einan, einan nos ta kab'é. Si, Ok. einan nos ta kab'é. Kada esena tin un durashon? Si, un durashon di diesinku minüt. Ok, ke meta un ora largu. Si, un ora largu. Pero bo, ke ku kanamentu Ku kanamentu mas, mas tantu, si. Anto mei mei di tur e esenanan ei, Ta ta e bo grupo ta bende e aluwe ke piská? Si tin si tin piská hopi mas kos no Yo aluwe mi sa ku mi sa si si tin bendement di kos si tin bendement di kos bo ta mira eigenlijk kon nan tabata biba antes tambe hasiendo e kosnan dus ora den e kanamentu ora nos ta pasa kantu di kaya nos a pone pe no keda bashí kon nan tabata biba antes tambe. Ok. Ku ken bo ta hasié? Ku hende grandi, hende hoben òf un meskla? No, nos un meskla. Paso e mester ta mester ta original, dus mi ta bai pone un opa mucha, dus no mester tin mucha tambe den tempu historia ku frater, dus es un meskla, nos ta trahando ku diferente hende, hende grandi, mucha, anto mi ta gaña bo e team kompleto ku ta trahando, nos tin basta dia kaba ta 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 bese ta train, ensayá pa por hasi algu riba nivel, anto nos tin eigenlijk mas di shen aktor. Dus e ta basta pisá eigenlijk mes. Sí, bo ta bo tin ku registrá Sí, pa bo registrá nan i tambe nos a kuminsá train, nos ta hasi grabashon, tur esakinan ke men tambe mi tin e team eigenlijk ku nos ta di sinku, seis hende ku ta buska tur e artefaktonan tambe, train kada esena, pasobra e ta algu ègt hopi grandi. Anto un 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 masa di hende eigenlijk Ke bo ku durf un kos, Sí, ke men un ku mi kurashi so bo no por tuma. kon mi no so no por kontrolá p'esei mester tin un team, anto danki na koherensia kultural nos por hasi e posibel, dus Fudeko. Anto huntu nos a hinka nos skouder bou di dje pa hasi algu bunita. Bo ta bai, nan ta bisa na holandes, leg je vast, dus bo ta bai grab'é. Sí, nos ta bai grab'é E ta tambe. bai bira mero un pelikula. Sí, sí, nos ta bai grab'é tambe ku despues otro generashonnan por sigui wak. Dus despues di sinkuenta aña bo por bole wak kiko a pasa e aña aki, 35 aña di Dia di Rincon. E ensayo ku bo ta hasiendo akinan ta den un sala òf bo ta hasié on the spot? No, nos ta bezig awor aki den un sala, dus tur e escenanan ta bezig train individual. Despues nos ta bay tin un ensayo general tambe den e caya di Rincon ey pa nos pas'e full manera mester ta. Anto riba dia 30 nos ta ready pa pa pone e espectaculo pasa. Ki horario e ta cuminsa? E ta bay cuminsa cuart pa dos cu un pre-show, dus prome cu dos or. Pasobra e ta cuminsa dos or mes, pero cuart pa dos e ta cuminsa cu un pre-show. Anto aki nan e hendenan por ta ey, mi ta bisa, mi ta bisa fo'i mitar di dos si bo por ta ey presente den Rincon lo ta bon. Kwart pa dos dame si bo ke, paso dos or e show ta kuminsá. Anto e intenshon ta ku e masa ku a kuminsá na Playa Commerce, e intenshon ta pa e kana ku bo ta bai pariba? Si, si ta posibel. Basta nos trobe elenko si no. Dus esei nos. No, no, no mi sigui elenko, pero. Si, nan por, nan mag e kana, si. Si, pero bo a planea di tal forma ku den momento den e ruta ei no tin nada otro. No, no, no. Ni balemen di sima, nada, nada. Tambe pa mi por bisa, entre entre ora nos ta bai hasi e show aki, dus e teater, Tur otro actividad den dia di Rincon ta wòrdu pará. Dus tur concentracion ta riba e teater. Pasobra esaki nan ke haci un highlight pa dia di Rincon. Dus e comision ke haci un highlight dus pa dia di Rincon. Dus tur otro actividad ta wòrdu pará n'e momento ei. Mirando cu entretanto bo a crea conexionnan pafó di Boneiru, bo a invita Profesionalnan, di cineastanan. Sí, pa colmo, pa colmo tin dos cineasta bon amigo di mi cu a bin fo'i mi mama du tey dia di Rincon aki. Mi bai un shout out pa nan dami un Ruben cu ta bini fo'i London, cu mi ta bia bin principalmente pa e mak mey dia di Rincon pasobra e style cu mi a conte, mustra e videonan di YouTube, el a lanta su entusiasmo, anto e di e mester mak mey esaki, anto e ta e ta ayi tambe pa wak e teater. Ok, pero e tambe ta filma? No, e no ta bin filma, e ta djis bin wak si. E ta bin mak mei ku su famia kon esaki ta. Pero bo tin un casting di filmadó? Tampoco bo sa, no no chi. Mi sinta pensa. Abo ta ken ta filma e lege pa? Ablief? Ta bo mes ta filma? No, nos ta nos ta huur in un otro. Si, si, si. Si, si, si. Si, nos ta nos ta si, nos ta nos ta regel un team ku ta bai filma esaki. Ta bai filma e pa bo, di tur angulo. Si, tur angulo. Di ariba, di abou. Si, nos ta bai tin drone, tur tur esaki nan. Ku drone, ke Si, tambe por por mira e live via nos TV, tur esnan ku ta presente dia Ta di mira e dia. Si, ta mira e Pero dia. pa pa bo despues bo por edit e hasi un pelicula live. Hopi bunita. Yes. Hopi kurashi. Bo ta bo ta bo ta sinti bo bon ku bo grupo di shape Sí, i ku sí, sí, aktor. sí. Mi ta sinti mi hopi Tur sat. hende ta duna tur loke nan por, Sí. tur loke nan tin. Sí, mi ta sinti mi sumamente satisfecho mirando tambe ku e dianan ta korto, anto kon tur hende ta bin train tur dia keda te lat. Manera yera mes nos a train den Seni Sur ku frater 12 or pasá nos a bai kas ku e muchanan, dus e mamanan tambe ta koperá. Tur Hopi bon. hende eigenlijk ta koperando pa hasi e teater algu ku mester bira riba nivel. Bo ta sumamente satisfecho? Si, sumamente satisfecho. Mi no tin nada di keha te awor aki ku e elenko, dus nan ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa pone e nivel i tambe pone un stèmpel eigenlijk e aña aki den Dia di Rincon. Un punto ku mi ta puntra e, mi no sa kisas ta e ta bal e ta e tin balor, bo tin papiamentu, Yes. tin kantamentu, tur ta den seku òf tin Sin, kon ta bisa, fortifikashon di zonido. No, ta bai tin zonido tambe. Ta bai tin sierto kosnan grabá tambe, pregrabá, ku nan ta playback riba dje, ke mende bo ta bai skucha tambe. Sorry ku mi no a bisa esaki. Ta bai tin ora e teatro tuma lugá simultaneamente tur speakernan den Rincon ta bai resoná loke ta pasando. Si bo ta pariba bo ta bai skucha loke ta pasando pabou. Si bo ta meimei Bo ta skucha loke ta pasa. Dus e ta bai ta gewoon algu ku nos ta hinkabo den un mundu kaminda si bo ta te pariba mes bo ta tende ki ta pasando na Plaza Commerce aya, anto ke teater ta biniendo bo ku bo bo volg eigenlijk kiko ta pasando. Sin mir'é mes Sin mir'é bo bo ta ta volg skucha, via si, audio bo ta bo ta skucha tur kos. Dus ta un ta un ta un ta un enorme organisashon. Si, si. Ke bo tin teknikonan spesial. Si, esaki ta bou di herensia kultural ora mi a Si, si, trese mi a lógiko. trese e idea, e inovashon, Nan nan ta mesora take care di. brasa abrí nan a tuma esakinan anto hasié. Oké. Bo ta konsiderá es esun di dia Rincon aki pa loke ta aña binti binti kuater? Bo ta tin Mamadou, Sí. bo ta bo ta tin un un kos ku bo a gana na Na Portugal. Portugal tambe, sí. Bo ta konsiderá esaki kulminashon di binti 24? No, mi ta mi ta tin mas kos No, mi sa ku ta sí. bin mas, pero bo ta konsider'é the highlight di bo? Sí, mi ta mi ta mi ta mir'é un Un di esnan hopi grandi. Un di esnan hopi grandi pasobra e ta mi kultura, anto ta loke mi ke semper a mi ke konta. Ke men di esaki mi ta mira e algu sumamente grandi, anto mira tambe ku e masa di hende ku mi ta traha kuné diferente karakter, mi ta mirando ku esaki ta eigenlijk ta un di e highlightnan pa ami personalmente den binti 24, sigur. Anto bo a kai bisa bo tin mas kos? Si, mas kos na kaminda, si. Si? Si, nos ta bezig ta richt tambe den den e parti di di aña aki konmemorashon di sklabitut. Dus nos ta Si, bezig tambe bèrdat. ku filmnan pa pa ku sklabitut. Mi a traha un kaba den aña pasá ku nos a estrena na Kòrsou, pero hopi mi ta bai hasi un pa Boneiru tambe. Ok. Anto esei ta un proyecto cu tambe ta pendiente Sí, un p'e proyecto, aña. sí. Den zomer nos ta bay cuminsa cu ne luna di juni, juli nos ta bay cuminsa cu Pa esaki. Dia Boneiru mes nada? No, Dia Boneiru sí nos a keda. Y pa fin di aña fiestanan di fin aña di Barí? Sí, tambe nos a bezig cu cierto cosnan ey. Mi tin Nos a cu bezig, San Juan, San Pedro ta net mei mei Sí, aki. mei, net mei mei tambe. Dus tin hopi cos den ta para pa haci ke men trabounan ta ey. Trabounan ta ey. Awor bo team ta un team fiho of bo ta e ta flexibel? No, e ta flexibel. Bo sa nochi pasobra pa cierto cosnan mi ta mira ken si por of ken no por, anto ami ta gusta duna hende oportunidad. Logico. Mi no ta gusta mara yu hende of label bisa yu hende ta ta di mi of nos ta haci cos. Nos automaticamente mi ta traha si cu un guy cu ta un cameraman semper, e ta Calvin Ritchie. Dus semper mi ta traha cune, e ta e ta permanente, nos ta nos ta mane duo. Pero si loke ta pasa ta mi ta hopi flexibel cu mi ta gusta involucra hende nobo of hende cu semper ta bisa mi riba caya pasobra ta mi hopi bia mi ta pasa den caya, hey ami ke actua, hey ami por yuda bo cu kico? Anto mi ta bisa nan bin numa, ke mi nunca mi ta Rechasa. Nunca mi ta bisa hende no. Dificil pa mi por bisa un hende no den cosnan asina cu e ke duna mi su talento of e ke haci algo, anto semper bo ta haña bo, anto nan ta nan ta sorprende bo Y pasobra semper tin un coy haci Si, semper tin un coy haci pasobra nan ta sorprende bo, manera den e elenco aki mes ta hopi hende nobo tin cu nunca e ke actua. Ta tin un señora grandi mes ka bisa mi, Chichi, e bisa mi, Bo sa semper di mi bida mi kere actua. Te na mi setenta i pico aña aki mi haña un oportunidad. Ke mi e hopi agradecido na mi. El a keda yama mi masha danki. Mi di cu si, paso ami no ta bay Nigeria ni of bisa hende no. Anto e style ke ta haciendo den elenco caba ta wow. Dus, Bo a sende mecha. Nos a sende mecha cu cu Hopi hende di Rincon ta dun mei, hende di tur di tur bario tambe, pasobra mi ta bisa no ta rinconeronan so ta den esaki, ke men ta hende di tur parti di Boneiru, hasta ne djafó ka bini p'e aktividat di Dia Rincon tambe ta den elenko aki. Ta den elenko. Tambe ta tambe ta Si, ta komo partisipa, si, figurantenan. si, den elenko. Hopi bunita. Dja djamars e ta e ta e ta inaugurá of bo ta hasi su su première. Ta e intencion pa bo sigui hasié como un presentacion regular? Sí, eigenlijk e idea ta pa sigui hasié tur dia di Rincon. Dus. Sí, no, pero loke men bo bo tin por ehempel na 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 playa bo tin como e Taste of Bonaire tur prome djasabi. Oké. Bo tin un idea ku e por bira algu ku bo ta presentá turístikamente un bia pa aña, un bia den kuartal? Lo ta posibel, lo ta lo ta posibel. Esaki nos no a pens'é ainda, mirando ku nos ta gericht eigenlijk riba e dia di Rincon. Dus nos a pen nos no a pensa eigenlijk pa si pa futuro te ainda. Nos a pensa esei ku nos lo ke mantené tur dia di Rincon ku esenanan nobo, ku historianan nobo, pasobra ta hopi historia tin pa konta. Di Rincon y pa dia di Rincon. Awor ke ba ku e kuater tema. Kuater, si, nos a ku e kuater tema. Anto mei mei bendementu di kos. Si, kos, mhm. Kuater tema. Pero tin muchu mas tema. Si, hopi mas tema. Dus. Ba ba traha un kos pa Luis tambe? Si, nos a traha, si, un pelikula. Si, nos a traha, nos a nos a shoot e trailer ayera, segun mi. Nos a shoot Angoa Veneta Hilo Borspel. Kaminda nos a bai tambe sondia eigenlijk Esencia di popchi tur esakinan nos a crea eigenlijk un. No mira os para na cas di cuido cu Dèchi. Si, si, cu Dè tambe. Si, nos a bay, nos a bay na cas di cuido cerca Dè, bay bis'é kico nos a haci, el a keda sumamente contento. El a rebiba tambe, el a reconoce eigenlijk tur e cosnan, anto el a splica nos tambe con esaki tabata ta eigenlijk den un pida chikito, kico nan tabata haci, anto e tabata dushi pa. E ta tin bon memoria ainda. Si, tabata dushi pa mak mei con Dè ta conta bo bek. Kon el a revibá òf e ta konta su su tempu aya ku e tempu di Mirecha, e popchi etsetera. Dus a un un feeling ku inkreibel. Tòg bo bo ta akinan. Pakiko nan ta batisá popchi? Di tiene tin yen vershon, e ta bisa boso no ta tin nada di hasi, nan a krea un koe hasi. Sí, bo sa tin diferente vershon inderdat. Pero e version cu ami ta mi ta bisa tur cos ta un misterio atrobe paso hopi hende tin hopi version tras di ken tur bo ta bay ke mi hopi ta bisa tabata un wega un simplemente un wega cu nan tabata haci si si batisa popchi pero tambe tin e version cu ami nan ta bisa bo cu e batisamento di popchi tabata un guardia pa cierto casnan den na Rincon. Proteccion. Proteccion eigenlijk pa cierto casnan dicon p'esei nan ta bisa tayo kibra kibr'é pa nos, stoel kibra kibr'é pa nos pasobra cierto cosnan antes tabata cay kibra gewoon nan ta scucha tayo ta cay kibra, kico ta cay kibra, si mal airu den e cas keme spiritunan malo cu nos a bin fo'i tempi catibu dus ora Rincon ta e bario di mas bieu den Caribe dus tambe nan ta bisa di bruheria tur e cosnan nan ta papia eigenlijk. Anto esaki ta pa kibra e spel. Asi pa kibra eigenlijk. Di henter e kos malo, anto eigenlijk e popchi ta e protekshon ku nan ta bisa, p'esei nan ta batis'é, anto tambe pa no hasi. Chansa of wega ku kosnan spiritual, nan ta bisa angua, veneta, hilu, bòl pa no bai papia riba un pòpchi na nòmber di tata, di yu. Esei esei ori nan ta bisa angua, veneta, anto ori dèlèm tèlèm, e e glas kibrá kibr'é pa nos ta kosnan ku nan tabata tende den kasnan anterior ta kibra kosnan òf hendenan ta drumi si ta kai kibra. Anto ta kosnan ku ta pasa pasobra hopi bia antes esakinan tabata pasa. Awe e telem telem ta imitashon di klòk di misa? No, e delem telem tambe ta un sentido di kore ku e spiritu segun ami a komprondé den e vershon. Dus nan ta bisa delem telem. Pero atrobe tin hopi vershon ke mi hopi hende ta papia, hopi hende ta bisa, anto tin bia tambe hopi hende ta skonde e bèrdat òf nan no ke splika bo e kosnan pasobra ta muchu manera, bo sa muchu touchable òf nos ke nos ke tene sierto kosnan ku nos no ke splika e boneriano òf òf tur hendenan pa no krea un mal airu òf un mal komprendimentu di e historia ku e boneriano. E frater ke seurnan di sea ken bo haya tur e. Frater ke seurnan mi a pasa serka for Chemi, serka Wesley Weber Santiago tambe, e sa e tabata sa hopi e tabatin e e buki tambe di Nos ta Kanta. Aha, si, si, e Ku seurnan ku tabata hasi e ku nan, anto einan mi a tuma diferente informashon, pero mi a haña sa kiko tur e seurnan tabata hasi antes, e fraternan, anto mi a siña hopi tambe, pasobra mi no tabata sa. Anto e botekin? Tambe, botekin tambe ta serka Wesley. Dus mayoria ta serka Wesley, Wesley a hasi un sondeo, anto el a samenvat nan pa mi, anto el a bisa mi ori asina ki nos por hasi tal i tal, anto ori el a konta mi tur e partinan aki. Ok, dus ke men bo ta kla, prepará, bo ki dia ta bo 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 di lastu ensayo general ei mes? 28, 28 ta nos lastu, si, 28 ta nos lastu, anto ori nos ta prepará sosegá 29 pa 30 nos hisa buta. Hisa buta, Si. ok, anto manera bo ok, oye no sé si bo tin algu di di puntra Sendion ta bo oportunidat bo nos habri telefòn. Sendion, 22 aña. Bo grupo di bo edat den Rincon. Bo a bisa ora e kaba bo ta garantisa ku musika krioyo no ta bai perdí mas. Nan ta asina enbolbí den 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 kultura di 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 Rincon òf kultura di Boneiru en general? Sí, bo sa mi ta mi ta bisa mi ta tribi di bisa sí pasobra mirando ku mi ta duna sierto lès òf mayoria lès anto mi ta mira tambe ku mayoria ta di Rincon ke men di den e musika aba instrumentnan hopi sa kaba. Ta kon ta traha un bamba, kon ta traha un barí, kon di kon wiri ta eksistí. Dus esei e parti musikal nan tin e hopi sterk den nan. Pero e parti kultura, manera nos a kuminsá na inisio di programa, esei ta un tiki ku nos mester bai traha riba dje pasobra nos. Esun di informashon. Sí, informashon pa duna eigentlik. Pasobra un turista bin muntra bo di komo ta kanta e koi. Te na mi sa, ami mes no sa cierto canticanan cu mi por bisa hende, anto mi ta ya mi tin keda keto, anto tin bia e ta laf, e ta sinti tambe manera bo no conoce bo cultura, dus esey mi ta kere cu nos mester bay traha riba dje. E tin un pida cu mester, sigur sigur mester, ok, esey ta importante, pero ta interesante cu hobennan, mi ta mira berdad ta casi tur hende por toca un instrument. Si, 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 mayoria, mayoria. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi. Bon tardi. E bon tardi na e cabayero ayi un un gran baluarte di Rincon. Mi ta masha contento cu e generacion nobo awor cu la dice nobo generacion awor aki actualmente e hobennan a tuma e cultura over pasobra asina e cosnan tin cu sigui. E grandinan no ta e mas anto e hobennan ta tum'e over pa sigui cune pa mantene Rincon bibu. Ku su kultura pa asina ya mundu por konosé e kultura di Rincon pasobra Rincon ta bai hasi 500 aña komo un pueblo den e region di Karibe i Antias aki i tin mas historianan tambe ku nos mester siña konosé di dje anto mi ta masha kontentu éksito tur kos bon pa e hóbennan ku a tuma over e herensia kultural di Rincon. E ya, ta asina e kosnan tin ku sigui, pasobra ta hóbennan mester tuma timon over pa sigui mantené e desaroyonan ku tin na Boneiru komo Rincon komo e promé pueblo, e promé pueblo habitá na Boneiru. Éksito i Dia di Rincon lo bira un dia grandi, asina mi ta mir'é i ta asina e kosnan mester sigui desaroyá. Pasa un felis atardi. Danki pa yamada. Recho? Yes, danki. Danki tambe pa e palabranan di enkurashamentu ke mi ta apresiá na mundu, anto nos ta hasi nos bèst. Ok. Dus e e e parti ke ta bisa tambe ta hopi importante bèrdat di di dia di Rincon. Abo ta mak mei di Rincon hopi fei mas chikí te awor ku bo tin edat aki. Ayera ta tin bubuchi, ta tin sierto reklamonan, mi mi ke papia di reklamo. Pero si abo mester duna un idea kiko bo ta sinti falta den Dia di Rincon. Bo sa yena un buraku grandi aki. Si, nos a yen'é. Dia ku el a kuminsá nobo nobo ta tin invitashon di kasamentu, ta tin invitashon di kon nan ta bisti antes, ta tin un kurá di Pachi Rubinan pariba di supermerkado ei, ta tin e fòrni kalki, fòrni bende bimbo, fòrni. Bo sa awor ki abo ta hacié den teater stijl bo ta revive. Bo ta sinti falta di e e e pidanan ei den e dia di Rincon? Sí, mi ta kere ku sí. Esei tambe netamente nos a bini ku e teater i tambe Ta pa bini yena e bashí. Sí, ta yena un di e bashínan pasobra nos a kuminsá mira komo rinkonero i tambe komishon a kuminsá mira ku dia di Rincon tiki tiki a bira ku algu ku hendenan ta bini djis pa kome, bebe anto gosa. Dus nan no ta wòri mes ku esensia, kiko e kultura ta. Dus nan ta bin gewoon p'e muzik, nos ta bin baila, gosa, anto that's it. Anto eigenlijk hopi hende, p'esei nos ta bolbe bisa, nos ke eduká hendenan den un forma di entertainen. Anto aki nan bo ta bai mira den teater kual nos ta bin, nos ta hasi un apelashon i tambe nos ta promové esaki pa hendenan bini fo'i trempan Pa por mira eigenlijk e esencia di Dia di Rincon, kico Dia di Rincon ta para p'e, dicon Bruchian a cuminsa cu esaki, ta cosnan importante cu nos como persona y rinconeronan y ta kere tur boneriano aki na Boneiru biba mester sa esaki. Anto esaki eigenlijk Dia di Rincon ta para p'e y no simplemente e gozamento. E gozamento ta erbij, Sí, sí, ta pero parti di esaki dje. si, esaki no mester bira henteramente e cos di Dia di Rincon pasobra al final nos ta perde un cos cu ta oro. Dus Bon, tiki tiki. ayera, mi ke tende bo Sí. opinion como hoben. Ayera e mes meneer Winklaar e a yama, anto el a bisa Bubuchi cu mester cuidao pa bo Rincon no haña bira un feria internacional. E tabata referi na tur soort di cuminda ta bini menos e cuminda rinconero. Bubuchi su contesta tabata ta, si rinconeronan ke pa dia Rincon ta dia di Rincon, rinconeronan mes mester move y mantene. El a duna un ehèmpel. Ántes tabata kushiná e kuminda krioyo den balkon òf na kant di trankera ta traha un pida kos kushiné. Awor aki ta tènt, pero hopi hopi kuminda krioyo ta bin. Ayera mi ta bai kas mi ta mira un, nada kontra, pero mi ta mira un hende ta invitá pa bin kome kuminda Sürnam. Baka banana ku ku. Ku otro kos no. Den dia Rincon. Den dia di Rincon. Bo ta esei ta idea. No, ami ami ta. Mi ta komprendé señora, tin dies mil hende riba pia, un bon boka. Si. Mi mi ta komprendé pero mi tambe ta kontra. Dus mi ta mi. Pero kon nos kon nos por hasié bèk? Pasobra awor mi ta puntra Rey Finicia ta bisa si, pero e mes por ehèmpel un ta kushiná mas. Si. Awor e hóbennan ta toka, ta bunita, musikal bunita, pero e otro pida kos, falta mas kos. Ta tin weganan di antes. Tira ku trom. Trom. Tur esaki nan tambe ta bini den teater inderdaad. Ah, si? Marondo ku tur e partinan aki tambe ta bini. Oké. Si, si. E kushinamentu mes. Si, e kushinamentu eigenlijk, pa mi kontestá e pregunta, mi mi ta kere eigenlijk. Kiko hasi? Si, loke mi ta sinti falta di dje tambe e rinconeronan mester cuminsa lanta bek. Dus mi ta mi ke papia als rinconero pasobra mi ta bini di e bario di Rincon. Nos mester cuminsa lanta cabes bek anto no tuma loke ta di nos pero si biba mas tanto loke ta di nos. Dus mi ta papiando den tur area, tanto esun musical, esun di detrás tent pasobra tambe por mira nochi mayoria tent awo ta di palet. Hopi tiki Persona of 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 hendenan ku ta bin hasi negoshi den e dia di Rincon ku ta bende kosnan ta simplemente palet nan ta fèrfè of pone rama koko. Anto kaminda antes mi ta kòrda un sinku, seis aña pasá, shete aña pasá mi hasi nan ta bin ègt tuma nan tempu traha stènnan ku kalbas, stènnan di bari kuku, stènnan ègt inovashonnan hopi bunita anto ku hendenan ta mira bèk eigenlijk hepa nos ta den Rincon. Anto mi ke tuma un voorbeeld pasobra laatste mi a bai Portugal. Anto pa e ko'i film, anto mi a mira kasi tur e kasnan ta traha riba un arkitektura. Dus mai bo no ta mira hopi kas ta traha mes den inovashon djawoki ku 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 kosnan di spil ku glas. Anto mi a puntra, mi a tribi di puntra un di e gidsnan, e di pasobra nos a stima nos kultura asina tantu ku nan a prohibí di traha kasnan otro. Si bo ke traha kasnan diferente, ta asina ki bo mester traha, asina ki Portugal ta. Anto ora bo ta yega Portugal, Bo ta sinti bo na Portugal, bo no ta sinti bo ku ta un copy paste di un otro isla, un copy paste di un otro pais, paso bo a yega un pais ku ta Portugal. I esei bo si hasi Anto Rincon esei bek. nos ke hasi Rincon bek tambe. Ora bo yega Rincon, ta Rincon bo a yega, ta Rincon ta e bario kaminda bo ta sinti bo, ante bachi bachi, cabritos tobá, tur e kosnan ku nos ta kushiná, e tentnan tambe. Dus esaki nos ke bai bek tiki tiki, anto tiki tiki ta bai kuminsá pasa tambe dor di e hobennan, paso tin hendenan ku smak, tin hendenan ku kurashi i energia. Pa bai cambia bek e mentalidad tanto e structura cu tin awor aki. Ya bo ta un. Si, ami ta un di nan, inderdaad. Bo Si. Ma ke ta bisa kisa bo ta hiper pero ta esei, Si, esei si, si, bo si. ke bo ke bo ta bo ta sinti. sinti e nesesidat ku e mester bin. Ke men eigenlijk ta un yamada na Rinconero, ntende? Lanta ariba i tuma bo kultura bèk. So si no otro ta hasié. Sí, sí. Pasobra bo ta haña hasta hende ta bin di yo di pafó. Sí, anto ta el a bira tambe asina ku hopi hende ta bin di afó. Ke nos no ta para ketu mira ta hopi ke no tin ni avion mas, nada mas. Tin hende keda hasta tera ku nan no por ni. Un momento úniko. Un momento úniko ku hende ta bin presensiá algu asina grandi anto mi ta kere nos mester bai bèk na roots pasobra ta asina el a kuminsá ke men mantené un kos anto ora bo mantené bo ta mira e bunitesa den dje tambe. Pero e ora e tin un tarea mi no ta bisa abo so pero lidernan di Rincon pa no warda te luna di mart. Mañan, ku di dia Rincon a kaba dia 30, kuminsá dia promé di mei, dos di mei, kuminsá eduká, duna informashon, tene nochinan di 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 informashon, splika kiko e kultura ta, kiko por hasi. Abo ke traha tènt, bon, abo ke kuminsá kòrta bo pal i kuku nan, warda nan, kuminsá traha tènt, hür nan bo tambe hasi negoshi. Pasobra esei tambe ta ta idea di Bruce, eh, pa klupnan deportivo, klupnan sosial, hasi negoshi pa nan haña poko sèn. Pa haña sèn, inderdat. Esei ta parti tambe. Dus si nan hasi enton bo debe ni huur loka. Nada mas, si. Ok, ke men e idea di bosan ta pa ranke. Si, pa ranke pa pa bira asina. Ok, ke men abo ta bai sigui ku e trabounan. Si, mi ta bai sigui souiso manera mi a mi haña oportunidat aki mi no ta laga e bai pasobra mi ta un rinkonero anto tambe mi ta mi ta gosa mi ke duna tambe un kompliment na e komishon. Con nan ta sumamente open pa tur innovacion. Sí, bo bo bisa si Hermin por mi soma. Sí, sí. Cu a crece pasa riba su cabeza. Sí, nan ta sumamente open pa tur innovacion. Hopi cos cu mi a bisa cu nos por haci, nan a bisa, bo sa kico sendo yon? Ban p'e, ban haci e posibel. Ok, hopi bon. Nos tin oyente mas teni. Oyente bo ta na liña? Aha, no haci bon tardi. Sí, yon, bon tardi. Como bai? Ta meneer Finis. Bon tardi. Ki tin? Bon. Como bai? Mi ta tende boso conversa, e hopi great. Bo ya, ami ta un un rinconero de puro cepa. Mi mi kier a reacciona riba dos cos. Isa buta. E prome ta e asunto di bautismo di popchi, boso splica diferente pida pida cos, pero den Rincon bo ta haya tabata tin cierto partinan di Rincon cu tabata hacié y paso E ta ferfel pa bisa, pasobra bo a bisa, abo mes a bisa ku nan ta tende sierto konan sekreto etsetera. Nos ta papia di dje pasobra e ta tin haber ku spiritismo. Anto tabata tin diferente den barionan manera diferente den e hukinan, laga mi bisa asina, den e bario di Rincon. Mi ta kohe ehèmpel kamin ami a lanta ta den Sùit. Einan nos a lanta den un. Den un huki, laat mi yama nan huki, kaminda ta tin Juffrouw Emma etcetera ku tabata como si bisa religion katoliko tabata manda, anto ora nan ta bisa ku nos no ta bini ku nada nada di e kosnan ei den Zuid. Anto mi mama ku mi tata nan ke lanta puro puro ku e e religion katoliko, anto nan a bisa nos no ta kere den mal spiritu, of no? Nos no ta kere ku mal spiritu por dominá nos, ku nos ta un katóliko di pa Dios di, bo sa kon? 100%. Anto e ora ei bo ta haña den sierto hukinan di Rincon ku laga nos bisa ka bira protestant ku ta otro, anto einanan bo ta haña e asuntu di pòpchi pa protehá tabata. Hopi mas fuerte ku nos den Zuid. Ta p'esei den Zuid nos no a lanta ku e tipo di kosnan, nos a lanta ku religion, misa katóliko tabata nos komo esa protekshon spiritual. Pa komprendé no a chiba komprendé Sion? Ta p'esei e koi e pide ei. Ta sierto partinan di Rincon so ta konosé e batismo. Korekto, korekto. Sierto parti kaminda ku na dado momento nan anto den Rincon me Nan ta bisa, Hendenan ei òf e grup ei òf e skina ei ta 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 grup di diabel. Anto pasobra Jufrou Emma nochi bo sa esei Eddie Cristiano bisa hopi bia Jufrou Emma. Nan tabata religioso hendenan ki ta bai misa tur dia na chikitu mi tambe ta bai misa ku nan tur dia so ta mi besiña nos tabata besiña. Anyhow esei nos por sigui bai mas dip den dje despues di cuestion di di mes. Bini bek mi ta tene pa papia cuenta di e cuminda e etcetera anto ami a yega na pensamentu por ta esaki e hendenan di Rincon, Bubuchi, Sion tur hende por tum'e wak bo ta den un desaroyo. Bo ta den un desaroyo economico, un booming pisao, anyhow. Mi ta kere, bon, esei ta mi pensamentu, ku nos por traha sierto parti di Rincon, e parti esei nos ta ta bo por diskutié, yega na, ku einan, paso mi ta haña e idea ku ora mi bai sierto kamin manera bo bisa bai Portugal etcetera, nos ta bisa e parti aki nos ta buta tur tur kos ku no ta di Rincon legítimo. Por ehemplo, Surinam, di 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 Turkia, di di Maroko, di Hulanda. Akinan bo ta haña kosnan strañero. Anto nos ta kue sierto partinan di Rincon, nos ta tene e kos, laga nos bisa, di manera nos e grandinan a hasié. Anto einan bo ta haña tur e kòkinan di Rincon, tur e hende grandinan di Rincon den e area ei specificamente no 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 plamé anto einana bo ta haña kos di Rincon so e bachi bachi kabes ku higra totolika patrushi etcetera etcetera tur e kon ei yuwana so ta tur e kon ei nos ta kome ame lanta den ku huntu den kunuku ta lokual ku nos ta kome hopi ta Tur lokual tin yabré ku kabritu, karné i piská. E dos konai nos tabata anto ku patrushi, totolika, ala blanka, blou duifi. Mi ke interumpí bo un rato, mi ke interumpí bo un rato ku un pregunta chikitu. Bo a biba na Hulanda, bo a biba na Hulanda. Sí, korekto. Bo a yega bai Volendam? Bo laga wo. Bueno, ta Volendam, ta Volendam so por toch? Bo no kaña, bo taña otro, ni otro di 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 ta Volendam, No, no. bo drenta den Volendam, ta Volendam bo taña, hasta nan ta bisti bo na Volendam. Mi mi ta komende bo nochi, e e e ta bèrdat, pero wak, na dado momento Bo ta bo ta papia di un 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 ekonomia pa Boneiru, un lugá chikitu, un be pa aña. Volendam ta dagelijks. Volendam fe promé yanüari te 31 Sí, sí, desèmber, kore, sí, bo sí. ya, e tin dia será. Lo e ta e ta oké, ta e koi so. Sí. Pero den nos kaso nos tin un un desaroyo ku na dado momento bo mester por Overwege i but'é den konteksto bon. Bo mester bisa, ok, e e dia ei komo ku rònt mundu, den kaso ki Kòrsou, Aruba, hendenan ta interesá, bo ta buta un dia, bo e di, no, e dia ei bo ta buta un sekshon pa nan, anto un sekshon puro puro Rincon, Rincon, Rincon. Bo ta comprende Ma no ma comprende bon bon, ma comprende bon bon. Euri no ta kue e totalidat. Ja. Ata euri bo ta hasi e riba e dia. Pasobra kòrda bon, e dia òf e dia ei òf e e siman ei awor aki la bira e luna aki nos por provechá di e lokual ku Dia di Rincon ta ofresé. Bo ta comprende? Anto e ora ei bo ta bisa, ok, nos ta hasié algu apart. M'a Nos ta comprende. hasié. Ok, m'a comprende bo Anto, punto di bista. Laga nos tene anto, Cent, ku anto. Cent Dion ta comparti, e generacion nobo ta comparti, si of no? Sí. El a, el a papia di dos, dos cos. Danki, meneer Rey. El a, el a papia di e pa, e parti di popchi bautismo, manera mi a cuminsa na inicio tambe mi Tin no ke, diferente si, version? diferente version. Anto manera el a bisa e parti di proteccion despues cu catoliconan a separa, cu protestant a Si. lanta, cu tur e religionnan ey. Manera el a bisa inderdaad tin hende cu no tabata hacié, pasobra tin hende no ta kere Den. den otro bijgelovennan. Si Correcto. ta Dios ta Dios. Anto Si. ami tambe ta un persona asina ey, ke mi no ta kere den bijgeloven. Ta Dios ta Dios, pero nos a djis trese eigenlijk No, pa e no si. kiboka nada, ni ta mi bai kontra di Luis Moca, mi mi no ta kai den defensa tampoko, mi ke djis pone esaki klarito. Ma ta asina ta. Si, nos a djis trese bek un kustumber ku nan tabata hasi antes, en I e fe di un, motibu ku bo a si, un komprondé ku nan motibu, ta anto nos a hasi. hasié den un parti visual pa hende por mir'é i tambe un Pero kantika. laga laga nos nos ta honesto, Si. mi tambe ta katoliko, pero nan ta ta un ta baby ku blous ta. Si. Tur esaki nan Tambe ta bijgeloof. Si, hopi, hopi bijgeloof tin den Rincon. Nan ta bisti Si, un hopi, banchi of hopi bisti un kos, kadena. hopi kos. Anto ta No, hopi hende ta kere den bijgeloof. En tin nada di ber ku katoliko Si. of no, ta e ta creencia Ta nan ku no creencia. i ku nos ta bin kuné tambe for di nos Si, antepasadonan. si, si, Ya sigur, ku tin sigur. ku tin mal spiritu, mal Si, airo. mal airo. Bon, pero ok, si ta ta pero pa Si. bis'é bon tin Mhm. diferente Si. vershon. Esun di dos, segun mi e ta bruha dos kos den otro. Meneer Rey. Sí. Pasobra e ta bisa, usa di e Rincon, pero tòg plamea den dos pida. Un pida, un pida internashonal, anto un pida ku ta ègt Rincon. Mi ta, mi ta bisa tòg no. Esaki mi no ta kompartí e pensamentu aki ku, ku meneer Rey, mirando eigenlijk ku. Si nos hasi asina, bo ta bai ku hopi hende ta mira e masa ku ta bin di Rincon, aki rato bo ta haña bo ku ta tur hende djafó ke bin hasi negoshi Pero den loke di Rincon. tin ei, tin na Boneiru. Esei ta Taste of Bonaire. Sí, Taste of Bonaire. Sí, loke tin Pasobra e Taste of Bonaire sí ta Tur tur kos. kushina. Sí, tur kushina. Letterlijk, krioyo, Surinam, Tur, tur tur kushina. kos, tur Peso, kos. esei mi ta komprendé ku e, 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 einan mi ta haña mi, e ta mishi ku esensia di, Sí, p'esei mi tambe mi ta kere pa dia di Rincon no mester ta asina. No, no mester ta asina. No mester ta asina. No, no mester ta asina. Mi ta kere, mi ta, mi ta eens kuné. E ta, ta su idea, mi ta respet'é, pero mi ta kere ku mester bruha nan dos di otro. Nos tin oyente? Oyente bo ta na liña? Sion, un bon Sion no, tardi. Sandion. Sandion. Sion ta esun na Hulanda. Ah, ok. Esaki ta Sandion Balentin. Ok, bon. Mi ta hopi contento di tende bo y tende bo papia y cu locual cu bo a trece dilanti aki na Boneiru y cu bo ke sigui nos cultura cu tabata tin antepasado. Boneiru ta un isla ku a demostrá ku e tabata tin bon trahadónan, ku nan tabata manda buska nan na eskalo na kantidat grandi, lagando nan isla mes keda tras. Boneiru E locual cu bo ta haciendo aki ta algo cu bo ta haci di profundo di bo curason. Bo no a studia p'e, bo a bo ta bo a trece dilanti aki na Bonaire pa mustra Bonaire cu nos tambe por. Pero un kos mi ke puntra bo, mi ke tende un kontesta di bo di e hubentut aki na Boneiru, nos por ki dia ta haña un edukashon responsabel, manera di trabou pa e hubentut aki Sigui padilanti i karga su responsabilidat. Mi ta keda teki nan, mi ke tene un kontesta di bo. Danki. Bon, si, pa mi por kontestá, danki pa e palabranan, sigur sigur. Pa mi por kontestá un edukashon responsabel, mi ta kere ta referiendo den kultura, pasobra nos ta papiando di kultura. Na inisio di programa ta netamente loke nos a papia, mester bin algu eigenlijk ku ta bai eduká E muchanan, Mester bai skol. e hobennan dja hoor, so automaticamente mester bai skol. Cultura mester bai skol. Mester drenta skol. Asina simpel. Mester drenta skol, pero den un forma bon, pasobra nos tabata haña geschiedenis antes, pero den un forma tambe, Bo ta trosé bo eigenlijk. Sí, ey tambe duna bo informacionnan di tur parti di mundo, Menos di menos di Rincon of menos di Boneiru. Correcto. Entonces mi ta haña hopi jammer, manera nos conoce Tula uitgebreid na skol, pero puntra nos over katibu di Boneiru mes. Un sa. Nada nos no sa Y pasobra siendo cu aki tambe ta ta tin tin tambe catibu, tin su pero nan no historia. a nan no a educa nos den Correcto, esaki, nan no a correcto. educa nos den nos cultura ni Pero tin un crioyo. motibu tambe Sí. pakico, no? Pasobra si bo sa bo historia bo ta bira sabí. Mas sabí, en berdad. No, no, ok, ta bien. No, pero en berdad e contesta ibi ta hiba cultura como parti di nos curiculo di scol. Boy Antoine a grité na años, tur hende ta grité na, mescos cu nos papiamento, si bo no hiba e scol, E ta desaroyá. Sí, esei E mester hende no pasa. sa di dje, e ta keda kere ku tur kos ménos. E balementu di barí ku a nasi nos antes, su pastor ta tin miedu, su e ta kompartí papiamentu, e ta prohibí. E ta keda den nos mente komo si fuera ta algu mal e ta. Te ora ku nos mes sak'é, nos ta mira kon bunito e ta. Oyente bo ta na liña. No, ta mi mes hoy pasobra ta importante ta pa mi enfatisa cu cultura di Rincon no tin nada di haber cu e otro culturanan cu ta biba na Boneiru. Mi ta kere cu mi ta papia papiamento bon pa nos tur comprende otro, ok? Pasa feliz atardi. Danki. Si. No, e e e e pida ta ta bai cu E tin di haber. Bo no ta scapa di influencia di un pa otro, pero e dia di Rincon su esencia no tabata pa habri pa tur, e tabata echt pa pone enfasis riba e rebiba e cultura di Rincon. Esey ta ta. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nachi, kon ta bai? Kon ta bai? Mi tambe ta ke aporta, ta algo ku mi tambe a pensa, tendiendo tin bia despues di Rincon bo tende na bisa, ah mi come un cuminda dushi, tin caminda bo tende, mi come un cuminda straño, mi come un cuminda malu. No ta bon cuminsa tog un caminda, ayera mi por a drenta den programa di Bubuchi, pero por ta buta tur e stempnan. Den un kaya. E no bisa bo tin kaya komersio pa buta si tin makamba ke buta fichas ku ku kos ku ta nan speshalidat ta but'é den komers bachi bachi ku kapritu stobá ke sma e rincon a but'é den kaya rincon esun kaya di Sion aki mes tambe pa hinka Surnam sa ante ora ei un hende sa ku hey mi ke kome un krioyo mi drenta einan. Como nan ta nan di esai ta un idea pa cu e dia di Rincon paso mas grandi so e lo sigui bira. Sí. Ma mi ta kere e manera di bai structure pa e cana bon wo of keda bai bon paso ora ta chikito ta facil un mama cu dos yu a tene un na cada man pero un mama cu dies yu e mester busca un manera con si paso e tin sali cu nan ta como den ke nan Mi ta como den ki bo ta papia. E e cos a mi pensa cu lo mester haci algo berdad. Pasobra un bosó no ta di bin negoshá pasobra ta e lo resèt. Pero si mester por struktur'é ku hende bisa hey, amo e drenta bai kome seka hende na e Zuid Afrika e nan kushiná malu. Pa awe robo un ta gosá pasobra tin kos tin kritiká ku semper ta kai. So ta ta un idea semper riba den mi ku lo mester bai hasi algu pa buta e stèntnan den sierto kaya ei den ba drenta ba haña e krioyo di Rincon, dja e banda ba haña su i Portugal. Sin Colombia esun ta un idea cu nos por pensa riba dje. Sí, pero, pero Julius, Julius, mi ta comprende, mi ta comprende loke bo ta bisa. Pero bo, bo no ta mishi cu e esencia di Dia di Rincon. E Dia di Rincon no ta, laat mi pone asina aki. E ta, kisas e ta sona bruto. E Dia di Rincon na prome instancia ta pa Rincon. Sí. Haci negoshi pa Rincon. Ruth a bisa clubnan deportivo por probecha e dia pa nan pone stands, traha kolbe pa nan hasi nan fundraising pa nan kosnan fin aña. Correcto. Esei defunto Bruce a hasi. Ok. E otro manda ta e parti di negoshi. 10,000 hende riba pia tur hende ke hasi negoshi pasobra ok tambe mi ta comprende tambe mi ta comprende pero si mi mester bai un dia di Rincon anto Atrobe no pa pa menosprecia pero mi come aros moro si ta Santo Domingo dushi mi por come henter ai of mi come bami di Surinam cu tambe ta dushi pero ora mi bay bek ken mi ta bisa mi a come cuminda di Rincon cuminda di Rincon no ta bami cuminda di Rincon no ta aros moro. Mi por bisa, mi por bisa si cu Julius, amo na Julius su tent, m'a come un bon aros moro cu galiña. Pero un ta, un ta rin, ta cuminda Rincon m'a come. Si, esei e berdad. E berdad mi tambe por bisa bo manera un rinconero, pensa manera nos tur, pa dia di Rincon ta asina mester ta. Si. Pero kico bo a haci? Bo a haña atrobe cu e bai para un caminda cu, hey, nos no por laga e cay mas. Tin ku sigui bai. Anto in the meantime, in the meantime e idea di mi, por ta idea di Rey, idea di Sion, tin ku bini, pero no bo laga kai awoki. No Anto, si, nos sigui bai, anto ta p'esei mi sa pa pensa riba, por ta ora nos yega 2028, nos tin e struktura ku hey, tin asina tantu mucha ka siña ku e kuminda krioyo, otro ta bin bek ku nan zet di koko, traha. Korekto. Tur kos nan di tur kos ta pone bin bek, bin okupá tur e stèntnan bek. M'a kaptá. Pero bo mester bolbe saka esunnan ta drenta. Anda awoki bo no ta saka nan e manera ku nos ta aki pasobra nan hende ta wow dia di Rincon. Un e kritika ta kai òf riba dia di Rincon òf e kritika e e e elogio ta bai riba dia di Rincon. Anto pa bo saka bek ora ku nan dal e moro Ta bisa homber bai sega e dominicanonan of a kende cu su amor, nos a dal un moro berdad, pero mi no a haya e e dia di Rincon. Ja. Bo sa con ta di na caminda no tin bai saca bek esunnan ta drenta Ma captao, ma teoria captao. largo, pero no por laga cay si. Ma captao. Bo tin cu tene duro paso dia Rincon ta ay pa sigui. Awor ki si ora trece potencial mas grandi pa no bay 35 aña mas. Ma como deo. Duidelijk. Duidelijk. Danki Julius. Sergio na abo abo invita tur hende pa dia rico. Si, bon, yes, mi ke invita eigenlijk tur hende, un apelashon pa tur hende ta ei presente for di trempan dia di Rincon 35 aña aki, un dia di Rincon ku mi ta mirando kaba e preparashonnan dor ku mi ta biba den sentro di Rincon, wow, mi por bisa kaba ku mi ta sinti mi kaba den dia di Rincon, sin ke dia mes yega. A mirando cu ta un dia asina grandi, el a bira sumamente grandi, enton mi por reta di bisa tambe un di e dia na Rinconnan cu ta bay. bira ku ta primera debe bira hopi pero hopi grandi ku ta bai kibra record segun ami pasobra hopi hende kaba djafó yega hopi hende di Hulanda kaba yega akinan dus mi ke hasi gewoon un yamada un invitashon na tur persona bin ku bon komportashon bin pa gosa kome eduká bo mes enjoy e dia di Rincon aki anto mi ta warda bosnan den dia Rincon pa nos pasa bon pasa dushi anto I no lubida kuarto pa dos reuni na kas Yes i no lubida kuarto pa dos si. Reuní na Plaza Comercio ei pa boso wak e Rincon Bibo Theater kaminda nos ta bai rebibá herencia, kultura i nos kustumbernan. Loke si Rincon tin ta talento na monton. Yes. Shownan te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.